Este animal puede correr más rápido que un humano y levantar el peso de un automóvil. El oso gris, también llamado grizzly, es uno de los depredadores más poderosos de todo el planeta. Un solo golpe de su pata puede romper huesos. Sus garras miden más de 10 centímetros y están diseñadas para excavar, cazar y defender. Dato curioso, aunque es gigante, puede correr hasta 56 kilómetros por hora. El oso gris tiene uno de los mejores olfatos del mundo animal. Puede oler comida a más de 30 kilómetros de distancia. Puede pasar meses sin comer durante la hibernación y aún así sobrevivir. No es un monstruo, es la cima de la fuerza natural. Sígueme para más contenido del reino animal extremo.